improve you. Siyatrain siyasebenza qha ngoku sisebenza ngexesha elibi le COVID i-fights zinqabile kakhulu xa ngiba mna ndagqibela ngo-2019 udlala ndidlala noKhanyile Bulane sidlalela i-IBF ndayiluza ke lo fight then ke ngoku sekade yabona sitrainer singazifumani fights from 2019 till 2021 akabi khona ivelayo but sihlele ejimini yabo sihlele emthandazweni but ndiyava bayiGauteng bakhona abantu abanikwazayo bathi bayifuna le bhandi bayifuna shushu usibusiso zingange hayi ndifuna umxelela shemena yabona ke le bhandi ayidlalelwe iyalwelwa le funeka ayazi uba ucima uzawuthatha le bhandi yam funeka ayazi uzalwa nam mna ndide ndijinge imehlo yabo le bhandi ayihambi leya ndidifende kayi-4 le bhandi lena ndayithatha ku-Aphiwe Mbuyekezo owayebetha wonke umntu apha Eastern Cape yabo uyoma eGauteng esoyikwa mna ndoyithatha ibhandi kuye emagxeni that's why ke ndisithi mna ndi-champion ndibhiliva kumntu ke mna ke oyithatha ibhandi kwi-champion yayo yabo emagxeni yabo nam ndimbezi uba yi-champion mntu onjalo usibusiso zinganga yena andifuni noxoka yena asikho kwilevel eyi-1 yena andifuni uxoka yena ndizamcula phaa eringini andiyidawuthi noyidawutha loo nto leyo ndizawuhamba naye kakuhle ngomgca usibusiso nganga in fact ndingangukhowushi kuye mna ndimfundisa amanqindi usibusiso ngokhoze hayi kusenzinyana kumfana yabo but namva uyathetha ke uyazithetha into zakhe azithethayo uyangxola kuFacebook mna ndothuka kwawo into yokubana usibusiso zinganga abe ku-top 5 ku-SA yabo ufike njani because ilevel yakhe ayimkhombi phaa but ke akho nto but mna ndizamfundisa amanqindi apha ngaphakathi eringini okokuqala mna bendijonge ubana ndinida 2 more defenses ndenze i-6 but nangaphezulu bazenzeka but ya siyafuna siudlala nangaphandle sifumane la experience yabo sifumane la experience sifumane nabasulele namabhandi amakhulu njalo ya siyayifuna loo nto leyo but kwangoku ndisabambe i-SA ndisafokase kwi-SA yam because ndifuna ukwenza i-history nge-SA yam kule generation because kule generation sikuyo abantu bawina nje SA title umntu ayidifende kanye okanye angayidifendi noyidifende bese sesiya kwamabhandi angaphezulu mna ndifuna ukwenza i-history kule generation uba mna ndiye ndayigcina ibhandi yam for iminyaka enga i-SA title ndiyikhusele kungakho mntu ndibethayo ndayishiya ke ngoku yabo abalandeli bam ndifuna ukuthi kubo mabathoba amaxhala mandihlele ejimini yabo siyathandaza hlele emithandazweni kuzade kulunge yabo bazaphinda bambone uPhila Mpontshane akhe nxekhwela phaa eringini yabo eculisa umntu bayayazi ke nabo ke ndiphinde ndichithi ke ndiwinile ndiphinde ndithi kubo and still okokoko bayayazi nabo enkosi.